fariyaari, kanko o faalaaka ɗum ɗon. Acciri ni fii fariyaari. An a heɓaali basin fus ko soodana Binta sina fariyaari. Si tawi ko fariyaari heɓuɗaa ko soodanaa mo, haray ko ɗum non waddatan. Ɗum ɗon ko goonga makko. Jooni non ko basin jooni ɗi, ko honɗi yalti. Haalnin ɗum. An a anndaa boutique no woodi tawya ɗo wi'eteeɗo Kadi Basin. Kadi Basin. Hee! Awa ko kisan ko jooni jooni waɗi. Jata non tay mo. Allo? Allo, Famata? Allo? Ah, Modi, c'est quoi ça? Allô? Allô, oui, c'est qui? Quoi? Hey, elle n'est pas là. Ah, na ya pala, mi fala yugol ko Famata. Nali ko na pala de, min ni. Attends. Bébé? Ya Famata. Ya Famata, dankanee lan on boobo mon ɗon, nani? Miɗo wowle téléphone ɗo. Ya Famata. Dankanee boobo mon on ɗon, miɗo wowle téléphone ɗo. Allo? Mi wi'i na ya pala ko Famata. Allo? Min na o mi faala yi'ude. Allo? Ko gorko woni décrochugol o téléphone. Ko kaara o hayki o téléphone. Haray o wallinii mo nokku goo, o soni, hara walaa ɗon. Professionnel ɓe ɓen ton ƴetta décroche. Kono oɗo no urki dey. Haray c'est directeur le hôpital là. Haray ko ɓen ɓe fof ɓe occupé ni. Allo? Allo? E ɗo ko ko mi wi'u maa kon. Donc, ɓay ko jemma ni, janngo bimbi, waɗa sabi Allah. Awa. Chantier on anni mawɓe. Awa. No woowiri non. Arti taw pontinje ɗe yonno ñande. Ah, yonno. Awa. Miɗo ko ɗo ko ɓeydanto men ciment on seeɗa quoi. Ciment on non. Ah. O haalani, o noddino kay mawɓe, o haalani ɓe fii bimbi. Mi haalni ɓe, mi haalni ɓe fii bimbi on. Sagan kadi ngayka kan ɗa fii hurgooji ɗin. Awa. Ko ɓe jasu. Awa, awa. A faami? Innaaɓe ɗum non ko ɓe jasu kisa. Awa. An kadi bimbi no weetiri, yaha ndaarana lan hay si ko pick-up njaare ni. Awa, awa. Hara ko seeɗa. Si mi gosike ko ɗum ɗon mi atto. Voilà, waɗanon lan ɗum ɗon. Ɗum ɗon, waɗen ɗum ɗon non kisan kisan. Awa. Parce que anndi ɗo, mi fenantaama. Miɗo hollude ɓe dugulayagal fii honɗum. Min gollidii duuɓi buy, kono haa hannde mi waawaali yaade ɗon, tu vois. Donc, min tigiri ka mariage an, miɗo anndi piiji buy mi waawaano ɓe hollitude. Mais ɗo, ko wonde waɗde bimbi à la première heure, wakkilo yaha. Awa. Faami? Awa. Golle ɗen fuɗɗano ɗon lan kisa, min kay mi yahay mi ndaara. Janngo ka banque si tawi piiji goo heɓike. En ndaaray quoi. Awa. Hara no min kay si ko parti an golle ɗe, ɗe tardata. Yaw, madame, on wanni ñiiri awa ñaama. Hii kam, wallahi la hari ni be. Wallahi. Awa. Ella, la nani. Goɗɗo kay nabbi lan ɗo jemmi. Ah, jemmi gra. Awa. E way, inni. Awa. Merci, nani. Awa. Merci vraiment. No woodi ko yewten taw. Ko woni, piiwoy goo fuɗɗike yantugol ton. Mi inna, na non hutaare dey kadi mi woni wowlirgol. Mi hutaaki ma hannde, hutaaki ma janngo. Ko mi hutaaki ko ma kon bila mi jombu ma, na e ngal mi hutoto ma. Ko woni piiji ɗin ko hakkil. Hakkil ko haaju, anngal hakkil ko haaju. Aduna ko hakkil. Mi ƴetti. Ko mbuuɗi mon mi ƴetti. O, ko e ɗum mi woni arde. Heɗo. Ko min noddu ma, wonaa noddi mi. E yewtay woni. Ko yewtere wonɗen Faamata. Faamata, na ya fiɗɗanan mi gayna. Accu haa mi gayna. Wi'a ma mi gayni, mi huno ma laawol ngol. Wi'u ma aduna ko hakkil, hakkil ko haaju, anngal hakkil ko haaju. Sa miijitike a taway hakkil, hakkil ko haaju. Ko woni ɗum, mi faala, ya yaw ndaara. Ɓay a wi'i ɓe udditanii ma Orange Money, ko ton wonɗaa naɓude mbuuɗi go'o. Ɗii ɗi wonɗaa addude ɗo a wi'i ko yere dépense. Mi faala ya kalkin ɗi wonɗi ko Orange Money ma fow, cewɗi wonɗi ton ɗin fof, jooɗoɗaa kontaa ɗi haa ɗi moƴƴa. Ɗii ɗi waɗɗen ko ɗuma on ɗo, on no ko caisse condamné on ɗo, mi lancitay kun jooni. Sa kontude ɗi ko Orange Money, hara miɗo kontude ɗi ko caisse condamné. Parce que ñande mi noddii ma ko téléphone ɗo, mi wondiri Kamilu ko sagata décroche. Mi kupiti, mi nodditi kadi, o décroche. Bimbi nden ñanden, plus tard, mi ƴettiti kadi téléphone an on, mi nodditu ma kadi. Toujours, ko gootum ɗum woni waɗde. Kono habbee lan taw. Onon tigi ɗon anndi si goɗɗo no jibinde ko hôpital to mi waawataa ƴettude téléphone on ka. Kono na worɓe tu wonto, wonde kadi awa rewɓe décroche e téléphone ma. O waye chef ɓe amen ɓen ɗon fappude ko worɓe tu woni ton. Ah, awa yaltu e ɗen golle ɗo. Mi anndu, si mi annduno ko worɓe tun woni e ɗen golle, hakkunde ngi Alla a fuɗɗotanoo. Ko mi faala, si tawi tun hiɗa anndi aljanna ma on ko ley koyɗe a woni, min moodi ma. Tertoɗen golle ɗon. Kalkilen ber ko heɓuɗaa kon. Ndaaren si en heɓay ñaameteewoy. Awa, si tawi yonanay en fii tumbere leydi. Awa, no ɗi gerdata wo gerdan, kono ɗen golle ɗon. Mi jeejii ma yaltu e ɗen fes. Min sa anndinno lan ko worɓe tun won ton hakkunde mi Alla. Jooni on hay son son kaali. O anndi ɗo, miɗo fuɗɗi ɗo golle, miɗo anndi mi alanno lan mari signugol ɗo contrat ka. Hay si ka woni e boɓi e goɗɗo. Hay sa si ka woni goɗɗo e boɓi yo maayu. Ene, ko worɓe tun woni ko golle ton ton hakkunde ma e Alla. Mi gayni on goy haalande. Min ni olan fuɗɗino contrat goo, ko ma mi gayni tawon ɗo. On contrat le ƴetta e duuɗi. Mi wi'i ma, on contrat ma hara ko honɗum tigi de? Hara ko honno mi Awa en hewti sokeede nan. Soke ɗen fes. Kono billahi ɓay tun a wi'i lan ko honno ko gobiiji tun woni ko gollata ɗon. A yeytata e ɗen golle. A yeytata e ɗen golle ɗon fes. Ay, min mi faalaaka sokeede. Si mi accitii ɗen golle fewndo ni contrat on lannal ɓe sokay lan. Si ɓe arii ɗoo ni, soori ɓen ko marɓe hakkil. Ɓe anndi ko honɗum woni laamu. Si ɓe arii ɗoo ni, na an ɓe nanngata, ko min moodi ma ɓe nanngata. Je suis prêt. Ɓay no mi faalaaka ɓe nanngata on lele. Na no waɗi problème wona Mi engagé. Ɓe wata sokkude ɓe ngwa mi moodi ma miɗo wuuri. Kono ɗen golle ɗon, si a jaɓanii lan faamata. Accee faamondiren kori. On accee go e faamondiren. Oui, min ko depuis ko wi'uɗaa lan ɗon, mi gorko décroché, artuɗaa wi'uɗaa lan ɗo kadi ko worɓe tun woni ko golloton ɗon, ko ɗon mi buluuki. Awa jooni mi kattoto hara na worɓe ɓen décroché téléphone. Ah, ah, oui. Ɓay tun ko cikkuuji tun woni ton, yaltu e mum. Parce que ni en ara ɓe acca ɗaano ɗa, iɗa anndi en a ɗaano. Few billahi. Iɗa anndi en a ɗaanoray wa honɗum tigi de, yahu koɗa hakkunde ɓe worɓe ɗon faamata.